Je nokni o jaga PTI college o je gothana wngma tamo wngkha norokno, nwng thani tamo wngkha gothana? Bo chwng aphuru cha pai paina hinwi dukan thana tongmani. Hingke borok mane gari phaio ta helmet thuplaijak, hingke mask bo thuplaijak jotono hingke ko ang khai mane borok gate bisingo already gate bising gate ni under o duo hingke ang side kari thangkha parents rok phaikha hinwi hingke omsi borok mane khe tamani kok salai hailo kok banglai hingke gate o tongnai rok hingke ye Surya tin sa tongo obo da obo da hinwi tamani sai tonglaio ta hingke omse ang bo ano tin swngo oi nwng tamo sa ani hinwi ang kun saile dara ani hingka. Omse bo ano tamo chakor tikhlai se ano sunarwi yak haru, hwnkhe chwng khari hai pika aphuru khai, khari hai borok chwngno canteen ni kojol ripri phai. Borok khe nwng je samani gari bai phai, samani gari bai phai. Gari. Tama gari bai phai borok? Gari mane phatar gari parking nukha, ang bongni no hai ma tongkha. Tama gari nuk nang kha? Black color gari nuk maya. Gari borok mane gari phai no helmet rok thubui mask rok pura black khai mane mwkhang siniya. Gari no phuru no helmet bai mask thubui phaijak. Borok borok chuwak chuwak bo nungjak na borok chuwak bahai phai tong phuru se phai ta borok. Hingke tei kwnwi rok hwnkhe coat bisingni wngkha chakor tikhlai tei masa khe jacket sumna bwlai jacket bisingo tikhlai tongo. Jotoni yagono chakor tongo? Jotoni yago chakor tongo. Total, total khorok bwswk borok? Tinjon. Kebno phano sidi sini. Nini logi aphuru sabo sabo tong? Tei borok tongo, mane nungnai kwbangma tongo ta. Hingke norok bongno khoroksa phano norok siniya na? Siniya, siniya, siniya. Abo onek boyes gwnang se. Oh. Kaisa sini babu kaka songni boyes se. Tabuk nini logi tongnai rok hingke tamo wngbaikha tabuk nwng? Chwng jotono khalakya. Chwng jotono khalakya. Nwng gotna bomo hai nukha nini? Bono ani khe khaikhe chakur, chwng jotono kharbaikha, saimaliya chwng. Chwng je borok, borok rifrigwi phaio, jotono jotono rifrigwi jotono sula nai borok. Borok nono je canteen gana jora rifrikha chwngno saka toka. Je last o tongnai bono rukru suto nara khna. Hingke jotono rifrigwi mane khe borok jesbo sula target ta. Norok khe bai o jaga o kunu kok bangma rok to tong. Kok bangma rok khe bai kunu wa wa sa ber panya hwnwi sini exam tongo, sa ber panya hwnwi thangmani se. Sini tini drawing exam. Tei nwng je chaku boksajak, nini bumung tamo sa kamo? Maria Debbarma. Nini babuni bumung? Sankumar Debbarma. Tei kami, kami? Tei khoroksa bo da, bo da chaku berajak kha? Hi bo berajak le, last o khaijak phuru mane bo rom manjak kha, sujak kha ta. Norok charjon ano khayo omo hai chaku tikhlai. Charjon aya tei tongo, kwbangma. Hiya tei charjon aya do. Iko chwng thanglaimani hingka hingke borok jotono siri phika mo hai kono charjon khe target nai haimani ya borok. Target phika tamo khe bono, bono khe chaku bera kha ta. Ang puila thanai khe ang khe bising wngkha manjak kha ta. Nono totra o chaku bera phuru tamo kok sabo? Bo ano puila tini swngo, "Oi, tamo sano?" hinwi rwkha, ang phone saya dara, ani hwnkhe borok phone kok sa hello tamani. Hwnkhe tamo thamchi kajagwi, hwnkhe borok yasibo susuri tonglaio, obo da, obo da wnglaikha. Bomo hai ma tong norok, nongno bwthana phaima da na kidnap khaina phaima hai rok ma tong? Chwng mane kono chwng chwng maya, chwng maya. Chakor tongo, oko tongo, chwng kun chwng bongno kaisa parents hinwi se side kiri rok hwnwi naimani. No, nongno je canteen jono rifrigwi hwnmani borok main gate twi rifrik na alada? Last gate, last second gate twi borok hapjak si. Nongni je o PTI college o hwnkha khe CC camera rok to tong? Tongo, tongma tongo, haphano ayang side o, ayang side o kwrwi. Canteen bwskango rogo. Canteen bwskango tongna. Ini sir, ayang public bo tongo, public rok bo laio ta workshop ni bagwi, hwnkhe abo ayang bwkhang open ni tongo gate. Tabuk nongni college o samung cholai tongo? Oko samung cholai tongo ayang ukulok workshop. O, khulumkha norokno. Norok sak thari phano norokno phaiman bagwi. Oro basically ang to actually tini phungo chini directorate o samung tongwi thangmani. Hwnkhe ang aro thangphuru no, aro thang tei 11:40 wngkhana, ano aro khoroksa student phone khaikha. Chini college o bepar wng tongmani, kaisa outsider rok chini college o haphaikha hinwi. Haiya hwnwi oro kaisa bui kirijagwi kharlai tongkha hinwi khe. Abo ang khana khe no faculty no phone khaikha. Olo khe ang faculty no phone khaikha, hwnkhe koyekjon faculty no phone khaikha. Khaimani logi logi borok sao, "Chwng already saimani, tabuk chini to actually tini chini sessional exam start wngjak." Hwnkhe aboni pore borok khna rang khe logi logi no borok thangkha hinwi sao. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang bo logi logi no rohor phaikha. Aro hwnkhe mohai khna rwgwi no. Hwnkhe phai sok phaikha. Ang aro thangkhe phaikhe phaikhe no khnama logi logi no Radhapur Khumulwng ni OC no phone khaikha. Hwnkhe je mohai mohai wng tongkha, kisa nini police bo kwlai phaidi, aro kunu problem wng tongkha kho, thang naigra di hinwi. Hwnkhe in the meantime, phai yakuni sok phaikha, phai sok phaikha hwnkhe ang nuk phaikha norok already oro sok phaijak hinwi. student ni guardian soho norok jotono sokpaijaknai ang nukha. Hwnkhe police bo sokphaikha, police phaiya hwnwi tabuk ang to ani jeta khlaithai abo ang khlainai. Je mane college bisingo, chini college premises bisingo unauthorized access, unauthorized trespass khe je borok phaikha, aborok bahai khe phai mankha amtwi khe without permission, unauthorized borok trespass wngkha chini college premise o. Aboni bagwi ang kaisa police ni aro dabi khainai. Tei o incident no detail investigation khlaiya hwnwi, inquiry khlaiwi, omono solution khlaiwi pura kaisa report rwna twi ang kaisa borokno rwnai abo, hwnkhe abo police ni yago thangsinai o, basically omo. Sir, o incident ki bo bahai khe, mane bomo hai borokni yago bomo hai manwi rok tong ba bomtwi tam tam khe khaijak abo kisa details o sai khna rwkhe. Nukthaiya saimanya je koyekjon student rok jara nuknai khe to sao borok ni yago chaku rok da rok, chaku rok da rok tam tong hwnwi baksa bo sao khoroksa ni yago, baksa bo sao khoroknwi ni yago, abo le ang aswk saimanya. Tabuk police no nainai. Je security bo khoroksa bo nukmani logi no khar thangkha bo thangkha hinwi khna o, outside hapmani logi nukhaino bo thangkha hinwi khna o. Je phatar ni borok phai choprobna hinwi phainai rok, borok le tam hwnai khorok bwswk student no target khe phaimani rok. Abo to tabuk je student rok je ani oro chwng ringkha je witness khorok brwi student phaikha, borok ni bumung rok police twlang thangkha. Borok je samani hwnkhe to omo sabno target khe abo saimanya borok mane Twikuk ni cherai rokno bo riphrikha hinwi khna. Hwnkhe je tini o je tangwi riphrikha hinwi khna saimanya, but tabuk baksa khe sao, abo kono ekta personal matter rok phano tong mano hinwi baksa student khe bo sa. Abo exactly chwng saimanya. Tabuk chwng tini chini je sessional exam rok choli tongo, abo paikha hwnkha khe sarigo chini oro committee tongo, chini discipline committee tongo, ICC tongo, o committee rok wngwi chwng tini oro achuklainai. Abo nangkha khe khwna bo chwng kaisa investigation o tangwi chwngbo chini institute level o enquiry khainai. Bahai khe phatarni borok oro phai haphaikha, salsa phano mohai wngya kho agi. Hwnkhe tini je phai haphaikha. But security rok bo loge loge no action nahakha, abo kaisa chamani kok. Tei chini sir rok bo, je teacher rok bo loge loge no khwnama loge loge no thangwi aboni omono manwi kok khaikha. Je hapmani sir, biyang twi hapkha borok? Abo ang hapmani khwnama khe o yang CRPF camp gana twi kaisa gate tongo. Aro actually kisa wngkha tongo, mane aro wngkha tongo. A gate twi no hapkha na hinwi ang khwnakha. Basically a gate chwng tala rok ri tongo. Hwnkhe joto gate no actually under lock and key. Haiphano tini abo bahai khe rwjakha. Chini yango actually hostel bo construction choli tongo. Hwnkhe aboni bagwi khulok, abo kunu mal rok aphuru do khulokjak twi wngwi kha, aphuru khe borok a sebo hapkha. Abo saimanya tabuk chwngno nainai. Sir, nwng je samani borokni abo personal matter rok phano wngkha na? Abo to chwng saimanya. Phiyaba borok to, phiyaba borok to institution o omo hai khe habwi je choprop phaimani. Hwnkha hwnkhe mungsa swk wngwi thang hwnkhe to college ni dunam wngkha mo. Hwnkha hwnkhe tabuk norok college ni bwkhak twi le bwswk kwrak khe step nanani hinwi uansuk laijak o? Chwng to step in the sense, ang to pura puri police ni yago hand over khainai. As per legal jeta wngkha norms tongo, borok abo hai khe ma nanai. Basically omo to chwrai rokni safety and security ni bepar wngkha. Jodi bo chini oro security tongo, hwnkhe o security tongmani bagwi no loge loge no bo thangwi khoroknwi tongmani bisingo khoroksa to tongo khna, ba tei khoroksa borok yang khoroksa thangkha, yang khoroksa thangkha hinwi khna o. Hwnkhe chini security bo to actually unarmed se. Hwnkhe hai phano borok thangkha. Hwnkhe chwng tongthok khai mano security and safety measures o. Hwnkhe hai phano kaisa college o bahai khe abo khe hapaikha, abo to ang khub condemn khlai. Mane omo hai khe hapaina kok ya. Kaisa chini omo hai Khumulwng area o waisa phano omo hai khe wngya kho. Borok tini je hapaikha, abono ang ekdom mane ani ang condemn khlai sugo, omono omo hai future o tei kebo amtwi ta khai tongo. Chwrai rok oro porina phaio, borok oro safe, kaisa safety borok feel khaina nango oro. Kaisa borok peaceful atmosphere o borok lekha pora khaina nango. Hwnkhe oro o borok amtwi khe bui hap tongo hwnkhe kiri koro khe to sabo pori mannai jang khe. Chini kwbangma tini phungo phaio, hor rok wng thango, waisa waisa program rok hwnkhe class rok, to chwng to chini oro to ekdom full class wngo. Hwnkhe chwng class wngmani pore bo kwbangma chini activity rok khlaio. Tabuk chwng naising rok teibo hor se wng thango. Hwnkhe oroni local borok rok sai mannai chini bus koito sara. Chwng bwswk rok thangkha. Omo hai khe jodi college ni baireni borok local phano wngkhna, jesa jaga ni phano wngkhna, ang abo kunu sana thangya. But mane phatarni borok no ma hinsinai college ni borok ya ta. Hwnkhe omo hai borok rok jodi college o habwi omo hai khaikha hwnkhe je tongnai samung khainai phano wngthun, oro je chwng samung khainai phainai rok, chakri khainai rok phano wngthun ba porinai hin phainai rok phano wngthun, borok bo kaisa mane bwkhao kiri borok tongnai. Abo tangthun hinwi ang request khlaio. Tei local borok rokni support nango, Khumulwng local borok rokni. Sir, norokno institute o ki CCTV rwjak tongna bwla? Thepajak? CCTV to tongo. Hwnkhe aro rogo no da nukha, norok check da khai mankha? Tabuk to check khaiya ko, actually tak free se, mane ani somoi se jora se mankha. Iko chwrai rokni guardian bo tabukno, je bwrwi rokni guardian khoroksa phaikha, khoroksa bo kaijak thangdrop. Hwnkhe police bo kaijak thangdrop. Hwnkhe chwng tabuk chini institute level inquiry khaiya, chwng abo no nainai. Sir, nini mung khe sir? Ani bumung Suraj Debbarma. Mo eklo chwng borokni principal Khumsini thana o. Mo baireni koyekjon chwrairok habwi kisa hoichai khaikha. Kha, hoichai yago chwng bolongno phaisok kha. Phai naimani chwng nukphaikha mo bisingo tam tong tam tong kwrwi buskha. Abo chwng naiya khe kaisa chwng nai tongo. Action nango. Action nango. Hwnkhe tini je oro student rok samani, oro je borokno riphrik phainai hinwi khoroknwi je bumung kaijakmani James tei Motom hinwi, borokno khai bomo hai khaijaknai sir? Bumung to chwng mankha, erbo chwng bisingo tai tam tong thwijak tong, abo chwng nainai, chaitok nainai tong. Oro CC camera rok thepajak rok to tong sir? CC camera rok tongo, chini bisingo bini thangkhe abo chwng check khainai tongo, hapsa tong kok borok phaikha. Hwnkhe sir, borok to yago chaku twi se campus o hapmani ba, borokno bomo hai action najaknai? Chaku to tong khe kwbangma ang sasuk maya. Chwng bwswng khaimani borok ni chaku to tong khe romo baireng nai, baireng nai. Borok to masa sinijak, sinijak. Boni thik bai chwng jotono manmani ta.